Pajatu pa 5 January 2026 ndi siku limene awotanya milandu amene anakhalapo president wa Football Association of Malawi anapita kukapanga interview pa podcast imene imadziwika kuti Face to Face. Ndepa interview imeneyo akuona kuti anayankhulapo nkhani zambiri zokhuzana ndi mmene chisankho chinayendera chija chinachitika pa 16 December 2023 pamene amasankha mtsogoleri wa bungwe limene la Football Association of Malawi. Paja pa chisankho chimenecho mamene contenders anali amene awotanya milandu komanso a Fleetwood Haiya amene ndi president wa FAMU padakale panopa. Nde pa chisankhocho iwo analuza, anapeza mavoti okwana 13 pamene a Fleetwood Haiya anapeza mavoti okwana 23. Potsatiratu interview imeneyo zikuona kuti iwo anatosa chala m'maso a Fleetwood Haiya. Tate ntionereko pati ya zimene anayankhula kumapeto kwake tipitizeni nkhani. Yes, honorable Nyamilandu mnanena kuti iniyo mumapenekera kuti mukanawina chisankho chimene chichacho mwanu kanakhala pa chiopsezo. Nde anawina munthu wina. Timafuna mwaoza amalawi kuti iniyo ubale wanu ndi a Fleetwood Haiya amene ali president wa FAMU panopa ndi otani? Nditsendeke pafunso lano aliyense Malawi anadziwa ndipo ankaona zimene zinkachitika kuti sizinali zisankho. Imene inali coup d'etat imene boma linabwera MCP kundichosa pa udindo fukene nali wa DPP. Even kuzisankho imene kunapita kuzisankho anzanga to anabwera pa convoy ya army commander achosedwa anapanga support ndi convoy cha army. System government machinery was being used. Anthu anga anamangidwa thaya campaign. Rafael Uhumba anamangidwa 2 months. Kanye kusaziko mafurati yeye ndi chairman wa ine wa campaign yanga anamangidwa. Anthu amene amatanga support ine ina anali aziphunzisi amachusira ntchito panga intimidate ngati sukampanga support wa jene Fleetwood Haiya iwe ntchito ita. So my friend was able to use the government system. University ana isopita ku ACB kundisemera zinyawo. ACB anabwera fufusafu za mafari palibe chimene amapeza. So moyo unadipa chiopsezo. Even imene zisankho zitatha anthu amaka kuti koma nditulu kwako kuholoko sizinali zinthu za nomo. Ayi sizinali zinthu za nomo. Koma poti zikachitika mangothokoza Ambuye. Chilipo chimene Ambuye anaona kuti mwana wanga tukupulumutsa. Chabwino taona komanso tamva pati ya zimene anayankhula awotanya milandu akuonera kuti akuloza chala a Fleetwood Haiya kuti anathandizidwa ndi usogoleri umene aliko mbuyomo kuti apambane pa chisankho chimenecho. Of course tika linki ku comment section uko ndi cholinga choti mukayitsate full interview ya zimene anayankhula amenewa awotanya milandu pa podcast imeneyo. Ndeno chimene chinachitika nchonena kuti after kuloza nochala a Fleetwood Haiya iwo ndeti abwera ndi chisamani chimene anapita ku kasoma kusumiratu awotanya milandu kuti awalipire ndalama yokwana 200 million Malawi kwacha. Kuphatikiza pamenepo awotanya milandu akuyenera kuwapepesa a Fleetwood Haiya ponena kuti awayipisira mbiri kuti anabera chisankho chimene chinachitika mu nthawi imeneyo. Ndi akuyenera zona kuti awapasa masiku okwana 7 kuti awotanya milandu apepese komanso akhale zoti alipira ndalama imeneyo. Ndipo iwo agwiritsa ntchito malo yawo amene amadziwika kuti Blackstone Chambers. Ndipo awotanya milandu akusemekeza kunena zonoti apangidwa save ndi notice imeneyo. Ndipo apita kukapeza malo yawo kuti awaunikire kuti chisogolo chikhala chotani pa nkhani yokhuzana ndi samoni imeneyo. Paja mbuyomu a Fleetwood Haiya anali mtsogoleri wa Sulomu tameneyo ndekuti awotanya milandu anali president wa Football Association of Malawi. Nde awotanya milandu ku Football Association of Malawi anayamba kukhala president mu chaka cha 2004 ndipo pa chisankho chimenecho anazagonjetsa a Geoff Gondwe komanso a Hastings Kapenuka. Ndipo kuyamba mu chaka chimenecho cha 2004 anatulukano pa chisankho chimene chinachitika pa 16 December 2025 zimene zapangisa zona kuti ku Football Association of Malawi anakhalako zaka 19 ali ngati president kumeneko, zimene zikuthandiza zoti
ndi longest serving president wa Football Association of Malawi ku Malawi. Ndi paja padakali panopa ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku chigawo cha Nsanje uku. Nkutheka tomwe ndi maganizo pangani imeneyi makamaka pamene unazona kuti wotanya milandu alandiratu chisamane kuchoka kwa Fleetwood Haiya amene ndi president wa Football Association of Malawi makamaka pa interview imene anapanga pa podcast ya Face to Face pamene amanena kuti kugonja kwawo pa chisankho chimene chinachitika mbuyomo ngati farm president chinachitika chifukwa choti Fleetwood Haiya anathandizidwa pa chisankho chimenecho ndi achipani cha Malawi Congress Party. Ngati maganizo amene alipo mutofoloza comment section koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndo zitakufikirani mosavuta.